بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чи кафурлъиялъе ругел мисалал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго чи кафурлъулин абун, Аллагьас бижараб жоялъе жинца сужда гьабиялдалъун, жинцаго тӀаса бищун хӀинкъиги гьечӀогун, авараг гъов вугонанигицин, Аллагьас бижараб жо, гъос гъоб Аллагьас бижараб жо сужда гьабизе рекъараб букӀиналъе инкар, ай дандечӀей гьабунанигицин, гъосул ракӀ лугбузда рекъечӀонанигицин, гъос гъодинан Аллагьас бижараб жоялъе сужда гьабунани, гъов кафурлъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, щив чи вугониги жив данде рагъулел кафурзабазул шагьаралде лъугьун, цинги жинца хъанчие сужда абун, яги кафурлъулеб рагӀи абун, цинги гъос дагӀба бананани, жинда хӀал абун букӀанин абун, гъос гъоб гьабунанани, живго цохӀо вугеб бакӀалда гъосул гъоб рагӀи къабул гьабуларин абун, яги дол данде рагъулел кафурзаби ругеб бакӀалда аскӀов гъос абун батанани гъоб рагӀи, кафурлъулеб рагӀи яги хъанчие сужда, гъов пленалъеги ккун вукӀун вугев хӀалалъ гъосул гъоб рагӀи къабул гьабулин абун. Амма даран-базар гьабулаго гъос гъоб абун батанани, гъосул гъоб дагӀба къабул гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана суждаялдаса гъоркьа рукугӀ бахъанин абун, щегорехи, гӀемерисеб куцалда рукугӀ гьабиялъул сурат Аллагьас бижараб жоялъе кколеб букӀиналъ гӀоло, амма хӀарамаб бугин абун гьединан рукугӀ гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана церковазда жаниве гъозул ретӀелги ретӀун лъугьиналда рехьунги, гьебги бугин абун чи кафурлъулел жалаздасан, гьединго жинда Къуръан хъвараб жо ракӀ къалеб бакӀалда рехиялда рехьунги, гьединго шаргӀияб гӀелму рехиги, гьединго кӀодо гьавулев чиясул цӀар бугеб жо ракӀ къалеб бакӀалда реханани, гьеб мехалъги чи кафурлъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتردد في كفر أيفعله أو لا». Гьединго чи кафурлъулел жалаздасан бугила, чи сорсоди, жив кафурлъиладай кафурлъилародайин абун, куфруялде унеб жо жинца гьабиладай гьабилародайин абун, гьединан чи сорсоданани, гьев сразуго кафурлъулин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда: «وكتكفير مسلم لذنبه بلا تأويل، لأنه سمى الإسلام كفرا». Гьединго бусурманчи гъос гьабураб мунагьалъе гӀоло, мунагь гьабичӀонаниги батӀалъечӀун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, щибниги баянги гьабичӀогун бусурманчи кафур гьавунани, мунагь гьабиялъе гӀоло букӀа, гьабунгутӀиялъе гӀоло букӀа, гьединан бусурманчи кафур гьавунани, гьагъав чиги кафурлъулила. Ай, гъос гъов кафур гьавиялъул гӀилла щиб? Сундуе кафурлъи гъоб? Аллагьас кьурал нигӀматазе кафурлъийищ яги исламалдаса вахъунеб куфруйищ гъоб? Гьединан баянги гьабичӀогун, бусурманчи кафур гьавунанани, гьагъав чи кафурлъулила, ще? Щегорехи, гъос исламалда цӀар танила куфруйин абун. Бусурманчилъидал гъов вуго, гъос гъодинан кафур гьавиялдалъун гъоб исламалде цӀар гъос танила куфруйин абун. Гьелъие гӀоло гъов кафурлъулила, жинца баянги гьабичӀогун мунагь гьабиялъе гӀоло яги гьабунгутӀиялъе гӀоло бусурманчи кафур гьавурав чи. وكالرضا بالكفر كأن قال لمن طلب منه تلقين الإسلام: اصبر ساعة. Гьединго чи кафурлъулила жив куфруялде разилъиялдалъун, чи кафур вукӀиналда дун разилъулев вугонани, Аллагьас цӀунагин гьелдаса, гьеб мехалъ дун кафурлъулила. Мисалалъе босун, дидасан тӀалаб гьабуна цо чияс, кафурчияс, жинда ислам малъейин абун, ай шагьадат малъейин абун дидасан тӀалаб гьабунха, дица абулеб: «Восе, дуца цо сагӀаталъ сабру гьабейин», – абун. Дун гъолда разилъулев вугила дов кафур вукӀиналда, дица гъосде сабру гьабейин сагӀаталъин абиялдалъун, гьеб мехалъ дун кафурлъулила. فيكفر في الحال في كل ما مر لمنافاته الإسلام. Цинги сразуго кафурлъулела нехеца бицарабщинал мисалабазулъ, щегорехи гьагъалъ нехеца бицарабщинал мисалабаз исламалде данде ккунгутӀи гьабулеб букӀиналъе гӀолойила. Аллагьас бижараб жоялъе сужда гьаби букӀа, авараг гьечӀин абиялда рехьон букӀа, Аллагь гьечӀин абиялда рехьон букӀа, кафурлъиладай, кафурлъиладайин абун сор-сорде букӀа. Гьел горел нехеца рачарал мисалал, гьединал жал чияс гьариялдалъун сразуго чи кафурлъулила, гьелъ исламалде дандечӀей гьабулеб букӀиналъе гӀоло. وكذا يكفر من أنكر إعجاز القرآن أو حرفا منه. Гьединго кафурлъулила жинца инкар гьабурав чи, дандечӀей гьабурав чи Къуръаналъул игӀжаз букӀиналде. Ай, Къуръан мугӀжизат гурин абун, ай, жиндалъун халкъалда рачӀине бажарулареб жо гьечӀин абун, бажарулеб жо бугин абун, гьединан чӀолев вугонани, ай, Къуръаналъул мугӀжизат гьечӀин абунха, гьеб мехалъ гьев чиги кафурлъулила. Гьединго Къуръаналда жаниб бугеб хӀарфалдасан цо хӀарфалде инкар гьабунани, гьаб Къуръаналъул хӀарфалдасан гурин абун, гьевги кафурлъулила. أو صحبة أبي بكر أو قذف عائشة رضي الله عنها. Гьединго кафурлъула Абу Бакар асхӀабасул аварагасдехун гьалмагъ гьаби, ай, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасул асхӀаб вукӀанин абун абичӀогун, вукӀинчӀин абун, гьединан инкаралда чӀананани, гьев чиги кафурлъулила. Яги ГӀаишатиде, радияллагьу гӀангьаялде, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чӀужу ГӀаишатиде рогьо банани зина гьабиялдалъун, гьев чиги кафурлъулила. ويكفر في وجه حكاه القاضي من سب الشيخين أو الحسن والحسين رضي الله عنهم. Цо важгьу, цо нухалда рекъон кафурлъулила, гьеб нухги къади абулев гӀалимчияс жиб бицараб. Къади абулев гӀалимчияс бицараб цо нухалда рекъон чи кафурлъулила, жив кӀиявго шайихасде хьандарав, ай, имамул Муслимидеги, имамул Бухариясдеги, кӀиявго шайихасде чи хьандолев вугонани, цо важгьу, цо нухалда рекъон гьев чи кафурлъулила. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ясалъул лъимал ХӀасанидеги ХӀусейнидеги, жодода Аллагь разилъаял, гьезде хьандананани, гьев чиги кафурлъулила. لا من قال لمن أراد تحليفه: لا أريد الحلف بالله بل بالطلاق مثلا، أو قال: رؤيتي إياك كرؤية ملك الموت. Гьев чи кафурлъуларила, жинца абурав гьев чиясде, гъов чиясдаги ав гьедизавизе бокьун букӀарав. Гьедизавизе бокьана дие цогидав чи. Гъос дида абулеб буго, Аллагьасдалъун гьедизавизе бокьараб мехалъ, гъос абулеб буго, Аллагьасдалъун дие гьедизе бокьун гьечӀин абун цӀар тӀамиялдалъун мисалалъе босун. Жинца жиндир чӀужуялда цӀар тӀамиялдалъун гьедилин дунин абун чӀолев вуго, Аллагьасдалъун гьедиларин абун, Аллагьасдалъун гьедизе дие бокьун гьечӀин абун чӀананани, гьев чи кафурлъуларила. Гьединго цо чияс абунани, мун дида вихьи, рухӀ бахъулев малаик вихьиялда рехьон вугин абунанани, гьединан абурав чиги кафурлъуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьаниб бицун гьечӀо гьединан абизе лъикӀаб букӀунищ, бегьулищ, бегьуларебищ абун, гьаниб бицунеб буго чи кафурлъулищ, кафурлъуларищин абун. Кафурлъуларила гьединан абурав чи, ай, Аллагьасдалъун дие гьедизе бокьун гьечӀо цӀар тӀамиялдалъун гьедилин абунани, яги мун вихьи, малакул мавт, рухӀ бахъулев малаик вихьиялда рехьон вугин диейин абунани, гьев чиги кафурлъуларила. Аллагьас нилъ цӀунаги куфруялде унел жал абиялдасаги, гьабиялдасаги, гьединго къасд гьабиялдасаги. Аллагьас нилъее гьелдаса рикӀкӀалъизе кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.